Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. ARSA torfóttu Mog bagi maijjé dé yá fotór sáñte tulí diyé yá, inor babote Mogor midiyaye Mog bagir torfóttu ki hoiyé onora hoi faróne. Yar baade ARSAr fiça hái no, bordac gorí no fari Bangladecór mazé dái goi dé uggúa moiggiya. Ítattu tahakikat gorí Bangladecór hókumote luwat faiyé dé íte Mog bagi dé yían, dái goi dé yían. Lekin ítar babote Mog bagiye ki hoiyé hoi faróne onora. Yar baade Rohingya koumor hátiyar dóriya ARSA, RSO, endilla Rohingya koumor hátiyar dóriya fati ókkole Mog bagire marer dé yíanolla buli, sapot no goríbolla buli Rohingya koumore Mongduma dhahaiyére Mog bagiye mana goijjé hoódde endilla kessú hóbor asé. Te aziya tarík óilde 14 tarík Ogost 2025, aziya din óilde bicibbar. Foila cúruttu hailla foóru Mongdu mazé ARSAye ziín niki Mog bagi maijjé dé asé, inor babote Mogor midiya ókkolor mazé leikké dé, Mogor midiya ókkole mani ítara dolil diyé dé, Mog bagittú hotá hoibar ejazot asé dé, fúañ gala zibá niki kensú kasuwa, ítar torfóttu hoiyé dé bóle, hóde duniyar insánor hókolla ham goré dé intarnecenalor ziín asé, ítarattú hóde, hárattú hóde, hára hóde ARSAr uore hóde tahakikat, investigecon gorá foribó. Kiyólla gorá foribó hódde no hódde hoilé, ítara hóde nokoli hóde hóbor ókkol neelar, ítara hóde awam pablik ókkolor dóri loi zaiyóre hóde marifit gorí baade hóde, mari félai baade hóde, endilla hóde Mog bagiyen hoiyóre hóde ítara fotó mariyóre hóde fitna gorér hódde yá. Ein ítara lamba gorí leikké dé asé bái, ein onorar añí kessú Mog bagi ókkolor dagabazi, dukabazi, drama. Buijjó né? Duniyar mazé e Mog bagi ókkol zendilla kuñir mora fán moribó morok, honódin ítara kobul no há dé yían onorare zanaibólla saidde. Háir, yar baade aró leikké dé Mogor midiya ókkole, hóde Ogost macór 10 taríkor din hóde ekkán fotó, ze fotóganor mazé hóde fañssúa hóde Mog bagir membor, ítara hóde hala fucák finná, ítararé hóde endilla hóde mari félaiyé, yar baade ar tinnúa hóde ARSAr militari membor ókkol hóde, ítara hóde ítarar mani botha loiyóre hóde endilla fotó mariyóre hóde, ítara social midiyar mazé tuillé, tuli baade hóde mani endilla endilla ARSAr torfóttu maijjé dé fólana Mog bagi fólana zagat en hoiyóre leikké en hoiyóre ítara zanaiyé. Yar baade aró leikké dé Mogor midiya ókkole hóde añárar torfóttu hóde zibá niki Mog bagir hotá hoibar ejazot asé dé kensúka asé, kensúka loi hóde añára kontek goijjí, kontek gorí baade mamala inor babot hóde añára fusár goijjí, fusár goijjí ar kensúkaye hóde añárare juab diyé dé hóde ziyán mamala óiye dé asé, ze fañssúa Mog bagir membor mariyóre, fotó mariyóre diyé dé asé, iín hóde Mog bagir membor no, ar ítara loi hóde Mog bagi loi honó baza nái, ar endilla honó mamala no, en hoiyóre ítara aró hoóra. Yar baade aró dhoilla bodhoilla, ikká uikká fitna, dhoilla bodhoilla, mani ki no hoó, leikké deriya, mani asán zubanor mazé hoitó sailé fañs zon membor iín loi Mog bagi loi honó baza nái hoiyóre hoór. Yar baade aró ítara zanaiyé dhoilla bodhoilla kessú ítara fitna goríbolla buli ki goijjé hoi faróne. Éçe ziín niki hóde manúic dóri loi giyé dé asé, iínor babote ítarare hóde maijjé dé hóde, guli maijjé dé hóde, endilla honó nicán nái bóle, ar ítarattú bóde gaar mazé lot no aiyé dé, iínor babote hóde dehá zar. Yar baade aró hóde ítara hóde ARSAye zodi ítarare maijjé dé no hoilé hátiyar hoó en hoiyóre, hátiyar kaná éçe gam giyar mazé hóde iín hóde honó hálotor mazé mani Mog bagi ói no fare. Buijjó né? Hóde iín misá hóbor hóde. Toi duniyar insánor hókolla ham goré dé ítarattú hóde ítarar uore tahakikat gorá foribó. Ítara hóde awam pablikore marfit goré, en goré, un goré, ar baade misá hóbor ókkol nela. Dhoilla bodhoilla ítara hóde riya. Yar baade aró yar age yó endilla sair zon hañsá hañsé kamine náki ki ki hudúnore yar age ARSAr torfóttu larái goijjíl dé, sair zonore dóijjil dé, onora social midiyar mazé fotó só vidiyo ARSAr torfóttu nela dille dekkíla. Ítara nize baze gowá diyé dé, ítara nize baze hoiyé dé ki íine hóde tuáñra Mog bagir mazé no goilló, Mog bagit goilló don hóde hoilé añárare zendilla goijjé, tuáñrar hálot en hoibó, ítara nize baze kobul háiye dé, ítara Mog bagi dé yían vidiyo inor mazé. Buijjó niya? Toi ya inor yó ítara awam pablik hoór, yar baade aró yar age zedún ARSAr torfóttu Mog bagire maijjé dé asé, pruf or sáñte, vidiyo sáñte. Buijjó né? Íin bekkúnore dhoilla bodhoilla sira sira gorí nam dóri dóriyoré ítara inkar gorér, yáni asán zubanor mazé hoitó sailé, íin Mog bagi no en hoiyóre ítara hoitó saádde, awam pablik hoibolla saádde. Ehón hotá óilde bái en ól, ARSA hóde tonzim zibá asé, ibáre fura duniyaye hoi fare, ítara fura duniyare zedún dukabazi, dagabazi goríbo, gorók hoibó hoók, Buijjó né? Bólke zedin fuóru toccú Mog bagi ókkolór kessú gáñthire ARSA torfóttu maijjé dé asé, tomburur mazé Mogor midiyaye nize baze nelaiyóre lekíyore hoiyé dé ki, añára hoóde hóbor faiyí folana, Bangladec ade Bormar border elakat tomburur mazé maramari óiye dé hoóde, ARSA mani Mog bagir torfóttu endilla beci boro mani nuksan óiye jane male hátiyar en hoiyóre Mogor midiyaye nize baze lekíye, ítara nize baze hóbor faiyé en hoiyóre kessú Mogor midiyaye. Te yar baade bólke biyan uddá soiya, fuóru toccú ARSA torfóttu zibá niki maramari óiye dé asé, eçe uggúa moigga dai goi dé Bangladecor mazé, ite giya ki hoiyé dé Samma né ki, ite nizor babote Mogor midiya kensu háiye ki hoiyé dé hoór né? Hóde ite hóde, Mog bagir member no bóle. Buijjó né, ite uggúa civilian awam public bóle, ite Mog bagir gáñthottu endilla uggúa AK-47 hátiyar loiyóre dai goi dé en hoiyóre, ite íbar uddá inkar gorér. Bangladecor hókumote ítar uore tahkikat gorí baade luwat faiyé dé ki, ite Mog bagir member dé yián, ar fiça hái mair bordac gorí no fari Bangladec dai goi dé yián hátiyar só, bólke ite baade uddá aró 300 háñsa asé Mog bagir member daiyóre Bangladec zaibar alamot asé, zetará niki Mog bagir gáñthi eri diyóre zargoi dé kiyólla, ítarar janor hefazoti, safety, security nai dé yián olla buli. Ite nize baze kobul hái Bangladecor midiya yadde Bormar hár uggúa midiya yiánore tuli dóijje. Íbare uddá ede Mog bagi ókkole muzammot gorédde Mog bagir member no bóle, ehón hotá edde Arkanor mazé Mog bagir member nai niki? Engori military torfóttu hawai hamla goré dé, ARSA torfóttu engori mare dé, buzí faijjó niya? Kiyá Mog bagir gaar mazé no fore dé naki, Mog bagi no more dé naki, ar Mog bagir zeén jisim asé dé asé, yián luwar jisim dé naki, ar Mog bagittú naki foran nai dé, naki Mog bagir foran zeén asé dé asé, yiánor háyat asé dé moot nai dé. Buzí faijjó né? Toi duniyar muúntu Mogor midiyaye propaganda, dagabazi, dukabazi, misá hóbor hoi faribó, lekin duniyaye honókiye biccác goríbar nái kiyólla, Rohingya koumor hókolla ham gorédde zibá ARSA hoiyóre member asé, íbaye Arkanor mazé honó civilian, honó awam publicore, honó hálotor mazé yar age endilla honó kisimor hamla goijjé dé nái, aziya foijjonto mumkin gán Allah zane. Buijjó né? Toi Moge bóut dile hoó faribó. ARSA zodi hamla goittó saádde hoilé, ek dinor mazé eçe Arkanor mazé, Mongdu Busidor mazé ekkán Mog fara tái no faribó, uggúa Mog no táibo. Buijjó né? Goni goni zodi hoi ekzonore mara cúru goille dhoore bekkún táibo. Buijjó né? Háire ehón aikká no zer. Yá ehón Arkan hóbor zo. Arkanor Mongdur mazé solodde Ogostor 12 tarikor din. Buijjó né? Endilla hokkán farar murubbi ókkol baade Mog bagir torfóttu zine ucuri mutuli diyé dé asé, incó bekkún. Ziyán niki Nemre Kro asé dé asé, Solomboror Teram asé dé asé, yíanor mazé farailla Ruáingga ókkolore Mog bagi ókkole mocuwara dhaikké hoddé zana giyé, zin dhai dhoóñr adde Mog bagir ucuri muzin asé, inore eriya buzí faijjó né? Te ere dhaikké dé ere hon hon fara asé, hon hon farar manúic ókkol asé hoddé hoilé, zinor mazé foila cúruttu, ziyán niki Fraim Furu asé dé asé, yían ek lomborot hámaka ere Mog bagir hoi faro onora, iddori ore hoi nai. Fraim Furur manúic dhaikké, baade Paunzar manúic dhaikké, baade ziyán niki Lafaza asé, Cueza asé, buijjó né? Yar baade Minglaji asé, yar baade aró dhoilla bodoilla fara ókkol zin niki ere asé dé asé, ere inottu dhahai baade endilla Mog bagir commander, buijjó né? Zibá niki, Dhole niki nam hoiyére endilla foñsa gura húñta Mogor nam. Ite cóo ere accíl buli hoór Mog bagir commander zibá asé. Te ere dhahai baade Ruáingga ókkolore mani ere manúic ókkol bekkúnore hoiyé dé ítara. Endilla tuáñra hoóde, endilla zin niki Ruáingga koumor hátiyar dóijje dé party ókkol asé, ítarar hoóde honó activity mazé hoóde tuáñra cámil no óiba, ítarare support no goríba, buijjó né, ítarare zaga no diba, e fucá furile modot no goríba, bolke tuáñra cánti sódde hoddé hoilé, tuáñra to hoóde añára zin niki Mog bagi asé, Mog bagi loi mila foribo, Mog bagire thiañ fucá loi modot gorá foribo, enten hoiyére Mog bagi ókkole hoiyé bóle, bolke aró hotá e time ot yíano hoiyé dé, zibá niki goto Julair 31 tarikor din, military torfóttu ziyán niki ekkán elan goijjé dé asé, endilla 14 gán háñsa asé, tounore Mog bagi kobza goijjé dé, control goijjé dé. Inore abar military torfóttu endilla 90 dinor bútore wapes loi félaibo hoiyé dé. Inor babote endilla hoi baade bóle, ítara hoiyé dé, añára hoóde endilla ejazot no diyum, ítarare loito no diyum, baade Mongdu mazé goilto no diyum, añára hoóde security re hoóde thaip thik gorí gorí diyí hoóde, buzí faijjó diya? Te añára hefazot gorír, yar baade ar ítara hoóde gole den hoóde hoilé ítarar hoóde jane zaito no diyum, buijjó niya? Te ítarare mari félaiyum dhoilla bodoilla eriya, tuáñra to hoóde inor babote báfa no foribo, buijjó niya? Te yar baade ar hoóde tuáñra hoóde hóbor inor hoóde biccác no goijjó military r hotáre. Yar baade aró hoiyé dé bóle, Hóde añára hóde endilla dóro goríyoré zobordos mani ítara loiyóre larái goríyum, yáni Mog bagir loiyóre, mani military loiyóre, buijjó né? Toi yar baade hóde tuáñra to hóde inor babote tension gorá no foribó. Roilla borilla ítara beca beci hoiye bóle in aró. Yar baade aró Mog bagir torfóttu zanaiyé de, tuáñra ziín niki musolman ókkol asó, tuáñra zodi agor cánti aman sodden hoddé hoilé hom thaimor bútore, te tuáñrattu hárattu hára hóde tuáñrar musolmanor ziín niki hórafi ókkol asé, hóraf dhai ókkol asé, eriya mani ARSA de ARSU re nam dóri ítara hétab gorí hoó hámica. Mani ítarare céc gorá foribó, tabah gorá foribó, endilla eriya bolke hóde tuáñrar ziín niki egana guccí baár decor mazé asé de asé, buijjó niya? Ítararó dua mani farailla ziín niki Rohingya ókkol raikké de asé, ítarar egana guccí ziín baár decor mazé asé de asé, ítararó dua bóle ki gorí toiya? Yáni zanai dibolla hoódde eriya mani Mog bagi adde, sorry, ARSA de ARSU re support no goríbolla bóli, buijjó né? Ar ítara hóraf dhoilla borilla hoiyóre ítarare condemn goríbolla bóli. Yáni asán zubanor mazé hoitó saidde hoilé ítara dhoilla borilla condemn ókkol gorí gorí duniyar muúntu zendilla niki Mog bagi ókkol adde, Mog bagir media ókkol ziín niki banai raikké de asé, Rohingya koumor uore zedún zulum goríbo gorok Mog bagi ókkole ekkán hóbor no tulíbo. Be asán zubanor mazé hoitó saidde hoilé, aijjattu hoyek din age Busidongor Foyasrir mazé ziín niki hodún Rohingya koumor mora añddi dhoilla borilla uçí aiccé de asé, inor babote ekkán hóbor Mog bagir zedún Bormar zedún media asé, Mog bagir hotá nái, honó media mazé no tulé in ekkán oddo honó ki, ze thaim mazé Mog bagir torfóttu inkar goijjé inore, buijjó né, Mogor hár uggwá media yíanoré tulí dóijje. Buijjó né, sual goró yían ai juab dedde. Mani hóde Kainsugar torfóttu hóde holana Busidongor hola zaga mazé enen ziín niki hoiyé de asé, inore hóde inkar goijjé, in hóde Mog bagi goijjé de no bóle, in bóle military goijjé de, ende unde en hoiyére juab der. Te asán zubanor mazé hoitó saidde hoilé yá yó hálot endilla ówa. Buijjó né, Rohingya ókkol ziín niki asé de asé, ítara yó mani condemn goríbolla, mani duniyar muúntu Rohingya koumor hátiyar dóre party ziín niki asé de asé, inore hóraf banaibolla, yáni duniyaye zani fare fán. Yáni Mog bagir sáte sáte Rohingya yó hoibolla en hoódde. Rohingya koumore honó fole no hoóre, fol kuñire no hoóre. Buzí faijjó né, Rohingya koumore zulum gorédde yar age yó Mog Borma loi mili zuli goijjé zulum. Ehóno thaim mazé sesse Moge gorér zulum Rohingya koumore. ARSA hoódde ARSA ye, yá to ARSU r hotá dhíke bad do, Arkanor mazé larái gorédde lace ehón ARSA. ARSA ye honó awam pablik ore, honó kiyore, honó koumore zulum gorédde yían nái. Tará keéngorí hoibó, hoódde no hoódde hoilé misá golti hotá. Inor honó sabut proof nái, no duniyaye biccác goríbo in. Yar baade aró Mog bagiye hoiyé de bóle hóde añára hóde kamiyabi hóde en asanir sáte no fai. Buijjó né, military loi Bormar larái goríyoré, mani añára mana no fai, endilla añára házar házar maincé jan kurban goríyoré hóde añára Mog bagi ókkolor member ókkole endilla goríyoré azadi faiyí de. Buijjó né? Te tuáñra ziín niki musolman ókkol asó de asó, ítarattú no hóde añárar military, yáni Mog bagir fúañti miliyóre mila foribó. Yar baade ar tuáñrattú hóde endilla mani hom som hóde añárare support gorá foribó. Yar baade zibá niki jane male foicá forile modot gorá asé de asé, e kullum hala íba gorá foribó. Yar baade Rohingya koumor ziín niki hátiyar dóre party ókkol asé de asé, buijjó né, ítarare support no gorá foribó, modot no gorá foribó, dhoilla borilla. Yar baade duniyar muúntu condemn gorí gorí ítarare hóraf banai foribó, Mog bagir idea. Buijjó né, háir bái enol. Te Mog bagi ókkolor mediar mazé ARSAr babote, Rohingyar babote ziyán likíbo lokó fura duniyaye ehón saf goríyoré hoi fare. Rohingya koumor uore zulum ódde in honó kisimor honó zulum Mogor honó mediaye, Bormar honó mediaye tulí no dóre. Óiya no óiya ziín niki fake dagabazi propaganda ókkol asé de asé, iín be Mogor media ókkole tulé de, Bormar media ókkole tulé de. Te ei hísabe ehón hoitó saidde hoilé Bormar honó uggwá mediar hotá duniyar mazé ziín niki insanor hókolla ham gorédde moóic asé, ítarattú zodi sóiyi demak táke de hoddé hoilé Bormar honó mediare na Mog bagir hotáre ítara biccác zaibo kiyólla. Mog Borma, buijjó né, iín endilla misá duniyar mazé, endilla dagabaz, dúkabaz, buijjó né, duniyar mazé tuailé honikka no faibo. Buzí faijjó né, háir Rohingya koumottúno bicí gairot gorón sa, ziín begairot ola Rohingya asó, Mog bagire modot gorór, support gorór. Lekin saiyó, Mog bagir ze hálot, tuáñraró ekdin e hálot. Yar baade ar e hotá ekkán, Moge ekkán bicí right hotá hoiyé de, Rohingya ókkolore meeting ot dhakkíl hoddé de, añára Bormattú en asanir sáte azadi no fai, házar házar añárar Mog bagir member ókkole jan diyóre Arkanore faiyí de en hoiyóre ítara ekkán hotá hoiyé. Rohingya koumottú iín iborot hásil gorón sa, duniyar ze honó decót, ze honó zagat, buijjó né, nizor jan no diyóre, kurban no goríyore azadi no fa. Duniyare buzát táki faribá de, duniyaye honó dece tuáñrare azadi loi dito no zaibo Arkanor mazé, saiyó, yián monot rakíba. Yar baade Tuáñttú azadi lagedde, tuñí tuaibá de tuáñr kucíc. Zattú already azadi asé, democracy asé, citizen asé oinno decór, ítare hoóiyoré azadi tuabó den hoddé hoilé, íte honódin no íte nize Arkanot zaibó, no íte nize Arkanot za foré de, fucá modot gorá foré de, endila ham íte goríbou. Buijjó né? Nogoríbou honódin, tuáñra dekór Rohingya koumottú endila náiyo. Buzí faijjó né? Uggúa híru nojuwan Rohingya koumor morde mujahid accíl, asé yó ehón. Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, zibáye niki íbar cúnali zindigi, azadir zindigi, democracy zindigi, íbaye kurban goríyoré ezibeze jongolot Rohingya koumor right olla goillé goi. Étolla bóli hár uggúa Rohingya koumoré hoóidde, tuáñr azadir zima o maincóre nodibá, ze maincóttu already azadi asé, democracy asé, right asé. Moóic íbaye na tuáñlla bóliyoré nizor jan mal honó ekkánor tuáñlla ki nogoríbou, kurbani nogoríbou. Dekó, Rohingya koumottú ham goróiya bicí dekíba, no ítara nizor jan, mani ki gorér, estemal gorér, no fucá estemal gorér nizor koumor azadilla bóliyoré. Buijjó né, sirif thaim nuksan gorédde. Sóiyi rastagán dahái diyoré, sóiyi rasta loi Rohingya koume, Rohingya koumottú ham goróiya yó tarár hotá, tará ekbar zodi awaz diten hoilé, cót cót Rohingyar student ókkol neelibó nizor koumor ham goríbolla bóli. Edin na Daktor Wakaruddin ekkán beci cúndor ze hotá hoilá, sorry, Wakaruddin homor Rezauddini. Oinno decór mazé zetará ham gorédde asé, ítara keén ham gorédde Rohingya koumolla, íbaye beci mesal diyoré hoilá.